Duarbagori constituency keparlo Mohiram Bey arong arat job card pen chenglok kachingthur atomon japon pelang pu rat atum kaningri pen kachohang ponthu. Rongagora Sarthe Tisso arong amekar Bidya Sing Terang aphan Tezpur Times Hospital alongsi kachelangbom ahem asor atum ning keme lapen kethe kiding atum aphan kerap kachohang. APHLC atum kangdang amei mate Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kepaman pon. Borlangso Medical Sub Center thang amo vangvesi ingnam habitsi pamandet. साहब, बाबूलाल, मुश्किल में कोई साथ नहीं देता है कभी। खुद ही खुद के लिए तैयारी करनी पड़ती है। रिटायरमेंट के बाद में क्या कुछ सोचा है कभी? अरे साहब, भगवान है ना, वो सब कुछ संभाल लेगा। राजू भैया, एक मिनट भी लेट नहीं करते हो आप, हाँ? साहब, काम करने के लिए तो बैठे हैं, खूब काम करना है, खूब कमाना है। अभी तो ठीक है, पर बुढ़ापे में ऐसे मजदूरी करोगे? चचा, जब तक हाथ पैर चलेंगे, जिंदगी चलेगी, देखा जाएगा। सविता। जी मैडम। मैं सोच रही थी कि तुम अपने ओल्ड एज के लिए कुछ सेविंग्स क्यों नहीं कर लेती? मुझे तेरी चिंता हो रही है। 15-20 साल के बाद तुम अकेली होगी, तब? ले, अकेली क्यों? ये है ना मेरा लाल, ये बनेगा मेरे बुढ़ापे की लाठी। सविता, तुम बहुत भोली हो। क्या मैडम, जेब में पैसा तो है नहीं, और हम स्मार्ट होकर भी क्या कर लेंगे? ओके, मैं समझाती हूँ। बाबूलाल, मैं तुम्हें एक आइडिया देता हूँ। आइडिया? महीने के 200 रुपए दे सकते हो? 100 रुपया दे सकते हो ना महीने का? 150 रुपए तो दे सकती हो ना महीने के? हाँ। पर क्यों साहब? तुम्हारे रिटायरमेंट के लिए। ताकि जब शरीर साथ ना दे, तब भी तुम्हें किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। पेंशन समझती हो? 60 साल की उम्र के बाद 3000 रुपए महीने के मिलेंगे, वो भी घर बैठे, बिना कुछ किए। 3000? 3000 रुपए? 3000? अरे नहीं। क्या मजाक कर रहे हो साहब? ये तो नामुमकिन है। भारत सरकार ने नामुमकिन से ना हटा दिया है। अब सब मुमकिन है। पर कैसे? प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना से, जिसमें आपको नजदीकी common service centre जाकर आधार कार्ड और अपनी पासबुक दिखानी है और बायोमेट्रिक रजिस्टर कराना है। फिर तुम्हारा बुढ़ापा एकदम सुरक्षित। पर मैडम, हम मजदूरों के लिए इतना सोचा किसने? हमारे देश में अनऑर्गेनाइज्ड लेबर की संख्या करीब करीब 40-42 करोड़ है। उनके लिए प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना उनके जीवन के उत्तरार्ध, 60 वर्ष की आयु के बाद की जिंदगी के लिए बहुत बड़ा संबल होगी। बुढ़ापे में रोजमर्रा की जिंदगी गुजारने के लिए पेंशन भी मिला करेगा। जी हाँ, अब असंगठित क्षेत्र के 42 करोड़ कामगारों को मिलेगी पेंशन प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना से। रैग पिकर्स, सफाई कर्मचारी, सुरक्षा guard, street vendor, सब्जी वाले, घर पर काम करने वाले, लघु किसान, चाय की टपरी वाले, कुम्हार, नाई समेत इसी तरह के अन्य रोजगार से जुड़े हुए और मासिक 15,000 या उससे कम आय वाले असंगठित क्षेत्र के सभी कामगारों को मिलेगा लाभ। 18 वर्ष से 40 वर्ष के कामगारों को उम्र के अनुसार प्रति माह जमा कराने हैं सिर्फ 55 से 200 रुपए, जिसमें आपके जितने ही पैसे जोड़ेगी सरकार और उन्हें 60 वर्ष की उम्र के बाद मिलेगी प्रति माह न्यूनतम 3000 रुपए की पेंशन। अब यकीन हो रहा है। हम मजदूरों को भी पेंशन मिलना अब मुमकिन है। नामुमकिन अब मुमकिन है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, जिनकी मेहनत देश का आधार, उनकी पेंशन का सपना साकार। Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Borlangso along kedo Medical Sub Center rat aphan thangnat akerap avedetsi non abangke ingnam habit asonsi paman pondet. Jongdam me halabangso Medical Sub Center kedamtang Congress asorkar kedobom ahutsi kimrang ponlo. voiphit seta pini arni anta labangso Medical Sub Center rat atum aphan thangnat akerap avesi bi chainong kedom adim ason pinchongdet asonsi thekponlong. Pinpur ponme labangso ahavar se kachelang apharman sorkar pen kerap kepajirpon Medical Sub Center abangthu ke akenangsotlo athe se kachelang aphan mesen tovar seta kadure pen ajok barla apor ahut rat atum kesung chechak nanglo, lasi puthot havar cheroktok arat atum Assam Legislative Assembly along kachetoidun Doctor Numal Momin lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachetoidun MAC Pobitro Rongpi atum aphan mesen bidi pangjokponsi se kachelangponji avarsai aphan kerapponvekji aphan choningripon. Adunthu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame amena arat aphan kesung pen pejokponpo puta rong asor atum ning chethepon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Halaso ahut aningkan abangke Congress sorkar ahutsi nelitum aphan dak period Congress sorkar Klengdun Ingti, MLA kibom ahutsi alangli abang, sub center nangpitekanglo. Lapen non Klengdun Ingti, MLA remdet pen aphi Doctor Numal Momin, MLA kidet pen pini arni anta nelitum along, sub center aphan keparengji aphan avarsai non anta nelitum aphan nangpithelang athema nelitum along non an, Klengdun Ingti a-period pen damdet pen Numal Momin pen aphi ako, MAC tame nelitum ako dak BJP pahaidetlo, BJP haidet pen tame, Pobitro Rongpi sitame alangli, MAC kibomlo lapen non an kejut thulo, penang an abangke MAC ta, upcoming kevang thupo. Lasi halaso, laso period ahut anta nelitum aphan ke pini arni anta, laso sub center abangke, nelitum aphan, implement thekthedetlo. Lasi non nelitum kesung ke, Borlangso arat chot ta ni Borpung arat kadokave ilitum inglong arat ke kesung do. Lasi nelitum keso ke-un-e ke, barla ahut ke gari motor ave, lasi nelitum, arlosomar keso, sovai sovai keso pen danglok, nelitum un-e pote, phan pensi kachepon nang lapen gari ave pote nelitum, ju-e kachehom pensi nelitum, pine chepon nang, kacheparphang pensi nelitum hospital, Chokihola, block along nelitum hospital tame nelitum chepon nangkoklo. Ante latum sir, koson local MAC komatlo ante? Nelitum local MAC lake nelitum la along abangke, Pobitro Rongpi, la sir Pobitro Rongpi lake nelitum local MAC lo. Batai chevang labangso sub center aphan chevang ma? Oh, vangve. Labangke vangve na. Nelitum along pini arni anta me nelitum along kevangji aphan abangke kengkam ma nangchibi bepin na. Labangso sub center kim ha pen Team Karbi Anglong atum chevangve ma? Latum tovar vangput, Borpung alanglitum ta theklonglo je kedamtang ningkan kethom aphrang, Borpung along la, pulo, Team Karbi Anglong kedo-an atum, do-an, Karbi Anglong a-team atum kedam pen, gari kephusi, tovar keheno angsong alangtum chichini. Tame laso sub center theklonglok pen tame pini arni anta nelitum aphan, dak sub center pinangji pu abangke pini arni anta Team Karbi Anglong atum abangke nelitum aphan, thangta, reply nangpipe la. Non abangke nanglitum labangso sub center ke akimi to nai ma mate lama la amat chok? Nelitum rat pen kematha hoi abangke nelitum aphan ke repairing nangpo lapen, sub center prapjin pen nelitum aphan, doctors tame nurse tame nelitum aphan mesen avarsai nangpi nangpo pu abangsi nelitum, Team Karbi Anglong non ki Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Chekso Mohiram Bey arong arat atum MAC kilik nanglele aphrang aphrang non kikhi ponbom BJP asorkar aphan ajat abidi pen sitame kejun alang lapen tovar kacheleng pon kepajoi pon keji aphan erap ponvek nangji pusi local MAC Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pedopon. Rong asor atum jongpon rinti aso asa kachingthur asai ke aphi alamlo, job card asai pen sita kachingthur pon asai choklemdun long vangvelang pusi ningduk chipi pon rinti. Adunthu lamthe pherangke atum athengno nangpangdakdun masapvet sita rong kepachingthur pon aphan kematha asai chethek pon long pute ning arong pen BJP asong a-candidate mate non kedobom MAC Richard Tokbi alangliphan kedamtang MAC kilik ahut kachetodun ason ansose alira lon pen pahai ponpo puta pherangke athengno nangchethandun. Duarbagori pen Amos Ingti, 365 News India. Aphrangsi labangso arong lapen nangli kedo, nangli men chethanji ma? Oh, chethanji. Neli men Kensing Bey, neli dak Thekso Mohiram Bey arong asar. Kalang lo di. Tangte nanglitum pini labangso sarpimar sarmar pen danglong nangli mekar methur pen chenglok labangso asai keklem ke sorkar pen tong nangkepi tong keklem ma, ma tangte nanglitum rong rup klar nangpi tong nangtum akejoi tong keklem lo? Neli chemathalo kedamtang ana ningkan pen ne tame sorkar aphan chokha bom ta sorkar atum nangchakpo, sorkar atum ta nangchakpo, par tanglut pulote, arong aphan ta nanglangle, lapen ke rong ru atovar ta nelitum aphan nanglangle, lasi nelitum ke aningkan ningkan labangso arong atovar nelitum ke hela kesungsi neli don mekar an neli chephasi, nelitum akejoi pen, hopta pen arnisi neli chepingkhatsi, neli pini kedamtang ahithi arui pen pini an, lasonsi homparting nelitum kam keklem len, la tovar nelitum chebonai len. Kalang di. Tangte labangso BJP sorkar pen nangtum labangso tovar pen chenglok pipi asai longdunlo? BJP pen sorkar, BJP sorkar nanglut chok pen ke nelitum aklar asai kelong ke nelitum thangnat nelitum longlelang. Labangso tovar ta nangchak kanglo nangbonai pi kang ke lapen ke lang kejun ason sitame nelitum aphan lang nangpipo po, lang kadokave adim anta nanglang nom etpo, hala alum kedo nelitum ke kedo along ke la ajahak ke athoi si do, ajahak ke alum si do. Anke la alum kedo atum pen ke jo laso chekso aroi pensi arlo osomar atum lang soi pon, roi pon nangji ha alum an. Kalang di. Lata nelitum aphan lata nangchak chor amat nelitum aphan lata nangpipe. Anke la non kechibom la MAC sir akehai Richard Tokbi aphan nangli hem pen kopilo kipu dang bangtung? Jongsi la tovar nangrap pote la non kevangji election alangli along nanglitum doji ma? Doji. Jongsi alangli jongsi la, alangli lamchak pen jongsi nelitum along nangpaplengdet pulote alangliphan nelitum chinghon dunji. Anke la non kedobom, non kedamtang la ningkan pho alangli chari-etlo. Alangli ahin pen la nanglitum aphan nangkechak ateng pen keklemtang lason dolo ma? Ave. Avedet apotsi alangliphan ta nelitum ke matha nangkokpo. Jasemet pen jongdam ni IAY hemso, lahai ta ave. Latrine, job card. IAY ta nelitum aphan nangpipo po, ahem ke kavepin kavepin atum aphan le non ke additional fund ta ho, pini ta ho pupo. A photo ke tuli pondet amat. Ahem ke non puta nangkim pangve. IAY ahem ta avelo, lang kejun aphan ta avelo, lapen tovar ta nelitum aphan nangbonai pipe. Non nangtum rat pen thurpak keklem arong arong ke ajaga jaga along ke job card pensi kam klem. Tangte nangtum ke, nangtum, nangli min ta ajakong si keklem. Labangso nangtum longdunde pelang ma lahai ke? Thang ta longdunde. Longle di? BJP sorkar nangchenglo pen nelitum dak arong ke job card pu avepin lang thangnat ta. Kalang di? Lasi ladak penan kechak kang do, alangli Richard Tokbi amena ta vangsi batai hini ne vanglo, la langroi ta kachehela siksak pik, lasi iron bridge pu longni nangkim pipo pu ta measurement koribo, la langroi nangpun-et nangpun-et ta dolo. Sitame alangli la nangpapun chot, nangpalang chot pen ama akam abang nangklemkle. Lasi nelitum ke lahai akerap thangnat ta longledet apotsi nelitum mena rong asor chingrumsi nelitum lahai akam cheklemlo. Lasi non kevangji lang ta jongsi lahai sorkar pen thangnat akerap ta ave pulo tangte nelitum ke alanglitum along cherapdun thekthedetji. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Chonghong Krem Kro arong Inghan LP School pathu aklam along APHLC asong ahin pen kangdang amei mate Sixth Schedule aputhak cheroktok amei Therepo niphai 13 arni paman pon. Labangso along chethan chimum pon emena longri longpat kacheraikom pon akenangsot alam haihui. Lapen chethan pon ove kimi atum aphan ardi lapen kachetodun akenangsot haihui. Patumi labangso amei along chetongdun Duarbagori APHLC aro ameiphu Modorsing Ingti lapen do ari sangho atum. Kachetongdun Duarbagori APHLC aro ameiphu ahin pen ove kimi atum Sixth Schedule kepangtang pon along kachetodun hurji aphan ove kimi atum aphan choningri pedopon. Duarbagori pen Amos Ingti, 365 News India. Labangso APHLC kangdang amei ithi chini than pachini. Nalo neli chipa pachini kangtung dopik. Pini APHLC keklem kedam along neli Karbi arat atum aphan kematha dam keparsikse aputhak neli ningduk dam. Pini sonson la non neli arvi kedo abang ke lake dak arong gaonbura lo Prem Kolo ke Don Sing latum korte te. Pini latum sonson akesa town along la-an dam longle, lapen latum media la-an langle, TV langle. Sitame latum Karbi akhei aphan kachinghon la-an kethe korte te ta. Pini ason meeting nangchetongdun. Pen alangtum aning klar, jet klar et pen, ingthir et pen. Non APHLC keklem kedam along alangtum aning nangkangsam do. He. La-an akesar atum ta. Alanglitum ke porhi la-an la-an do ta kali. Sitame Karbi akhei atum je kaporhi MA, BA pusitame, BSc pusitame, halahai atum kopi pusi mane Sixth Schedule alam chinidamde. Ante lahai atum la pini latum korte che Prem pen Dhon atum. Je latum ningke Sixth Schedule alam chinithe, bujidamthe, khei chinghonthe, kopi pusi baki atum a-Karbi ariso yang atum, non kethur me ariso yang atum. Kopi pusi Sixth Schedule alam chinithe, kopi pusi khei chinghon thekthedet. Laso alam abang neli Karbi Anglong arat atum aphan non kethur me ariso yang atum aphan, ba non riso yangdetdetlo, non la kedobom atum, belek belek asong along dobom atum sitame kopi pusi chinidamde ma neli ining dopik. Pen la pini akorte te la Prem pen la Dhon atum neli ning chesapiklo. Alanglitum nelitum along pini apor ason nangchetongdun pen Sixth Schedule alam nangkarjudun pen Sixth Schedule alam alangtum kroithe, alangtum bujithe. Choro nangji alanglitum aphan, lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan sitame la alanglitum kematha asonthot. Non kevangji MAC election along ke nangchetongdunpet pen assembly pusi neli Karbi arat atum aphan neli choningrilo. Tangte nanglitum pini ladak kevang ko-an bak nanglining chingsam dolo? Ladak abang ke neli APHLC keklem ahut bang sirkep. Sitame pini la-an arat nangchetongdunpo abang ke, isi abang ke alam hirjume, lapen isi abang ke monit atum APHLC aphan aning kangsam pensi pini la-an arat chetong. Tangte pini lapu-an arat kachetong nanglining aklong pen 100% ningthe ma, neliphan, nelitum asong aphan vote jok lapu pu, nangli ningthe. Rongmongve Police Station keparlo Rongagora Sarthe Tisso arong amekar Bidya Sing Terang aphan kedamtang Thangthang achiklo niphai 16 arni bike kepatongphit ajok Tezpur Times Hospital alongsi doctor atum keso pachelangdam aphan ketoi padoponlo tebok terai kachetorok ajok. Lapen lapuson thakthaksi ahem asor atum Tezpur an paledamsi ICU along biponsi keso chelangponbomlo. Bonsitame aphu lapen aning along operation pondet aphi ta irui rui ni ICU along selangponbom nangjilang pusi doctor atum pen pangdakpon pusi ahem asor atum pen than pachinipon. Adunthu ahem asor atum pen chethanpon MAC Kache Rongpipi sitame tangka 50,000 kerap pajirdunlo. Lapen amena akhi adat do-an sitame pedamdet aphi ta keso kachelangponji aphan tangka kadure dokoklo pusi pachinipon. Lasi puthot ning keme abangphu bangphi mate kethe kiding atum halabangso arong humri dam pen kerap kepajirdamji aphan choningri pedopon. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News India. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme, kardom.